Lagée saban-saban tateupeue nyan peujuangan Aceh Merdeka cukup puih that nyan. Jadi, sampoe jinoe ka meuploh thon, peue keuh mantong na relevansi, peue keuh mantong jeuet tapeuwujud keumeurdekaan Aceh tuntutan nyan? Ya. Lôn kira nyan meugantung bak bansa Aceh keudroe. Ya, tujuan ka jeulaih. Tinggai bak bansa Aceh jinoe, peue keuh tujuan nyan akan geuwujudkan, geutem keureuja, geutem ikhtiar, geutem usaha sampoe troh bak tujuan nyan. Jadi hana istilah lam geutanyoe untuk tameunyeurah. Hana istilah untuk tapiôh peujuangan. Ha, tapi hana ijak tajam, bacut, beukeumah tapeutheun peujuangan nyan. Ya, sampoe tanyoe troh bak tujuan Aceh Merdeka. Ya, di sinoe meusti strategi nyang tanggui. Mandum aspek lam kehidupan nyan meusti merdeka. Jadi kon makna geutanyoe meusti tamuprang ngon beudé mantong. Le cara-cara laén nyang jeuet tapeugah. Ya, aksi-aksi nyang damai lagée uroe nyoe meusti jih. Nyan saboh wujud peunyata bak donya bahwa keinginan bansa Aceh nyan mantong na. Nyan hanya salah saboh aksi nyang jeuet tapeugah. Na aksi-aksi laén nyang leubeh nyata lagée rakan-rakan tanyoe nyan ka tiep thon meusti jih peugah kampanye di luwa nanggroe. Ada di dalam nanggroe pih jinoe, insya Allah geutanyoe na saboh keumajuan. Mungkin hana jeuet tapeudeuh jinoe siat. Nyan tergantung dari keadaan. Tapi heuet bansa Aceh jinoe nyan tetap lam saboh tujuan Aceh Merdeka. Ya. Jinoe ramé that timoh lé organisasi, timoh nyoe, timoh jih dan le that peugah droe ureuëng peujuang Aceh Merdeka. Jadi, rakyat ka le that ka mumang jinoe. Jadi, nyang toh seubeuna jih, nyang toh saboh nyang beutôi, ya? Masalah kebenaran dari perjuangan nyoe, nyan rakyat geutanyoe mesti carông. Ya, jadi mesti muphom geupilah-pilah masalah. Masalah organisasi nyang na di sinoe nyang untuk perjuangan Aceh Merdeka, dumpeue jeuet. Lagée tapeugah meunoe pun, strategi dumpeue jeuet tanggui. Nyang penting tujuan saboh. Jeuet tabangun saboh komunikasi nyang gét di antara geutanyoe. Sehingga geutanyoe hana peureulée tapeusalah si pulan atau peusalah si pulen. Nyang penting peubuet menurut kemampuan. Peubuet lagée tujuan nyang teumaksud. Ya, hana peureulée tapeusalah si pulan. Toh keubeunaran nyan pulang bak rakyat keudroe. Rakyat keudroe mesti tapeucarông, mesti geuteuoh timang saboh-saboh nari, saboh-saboh haba, geubeutôi atawa han. Ya, jadi meunyoe geuteuoh timang, meunyoe rakyat geutanyoe carông, ceudah dalam timang nyan, insya Allah geutanyoe akan troh bak tujuan. Terima kasih. Ya.